Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Northern Ontario at 5:11 a.m. Eastern Standard Time, Friday, March 2nd, 2012. Snowfall warning is issued for Kirkland Lake, Englehart. Snowfall warning is issued for New Liskeard, Temagami. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Quebec at 4:23 a.m. Eastern Standard Time, Friday, March 2nd, 2012. Snowfall warning is issued for Témiscamingue. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 5h11, heure normale de l'Est, le vendredi 2 mars 2012. Un avertissement de neige est émis pour Kirkland Lake, Englehart. Un avertissement de neige est émis pour New Liskeard, Temagami. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 4h23, heure normale de l'Est, le vendredi 2 mars 2012. Un avertissement de neige est émis pour Témiscamingue. The Environment